3, Lumpi, du bass derbäi. 4, 5, 6, et kënnt elo keng Hex. 7, 8, 9, wat soll dann haut an der Wonnerwallis sinn? Et kënnt keng Hex, mee geschwënn, de sechsten Dezember, do kënnt de Kleeschen. Hunn ech mol héieren. Ech froe mech, wat haut do an der Welt ass. Oh. Dat ass jo de Kleeschen. Hei huet een e Kleesche gebastelt. Lumpi, hues du dee gebastelt? Mmh. Schlappen hues du gär. An de Kleeschen, dee bréngt ëmmer Saache fir z'iessen. An och Spillsaachen. Kenns de d'Lidd vum Kleeschen? Léiwe Kleeschen, gudde Kleeschen, bréng ons Saachen allerhand, fir ze kucken, fir ze schmaachen, aus dem schéinen Himmelsland. Bei der Dier do stinn ons Telleren beieneen an enger Rei, 't läit och ee do fir däin Iesel, Dofir bréng ons Spillgezei. 'T läit och ee do fir däin Iesel, dofir bréng ons Spillgezei. So, Lumpi, bass du bal fäerdeg mat schnoffelen? Mamma, firwat ass den Himmel rout? Ass et d'Sonn oder ass et de Mound? 't ass de Kleeschen aus dem Himmelsland, Hie baakt Kichelcher fir all braavt Kand, Hie baakt Kichelcher fir all braavt Kand, Hie baakt Kichelcher fir all braven Hond. Bass du dann e braven Hond? Kriss du rëm Kichelcher? Ech weess net, ob Kichelcher fir dech dobäi sinn. Kuck emol, wat hei dran ass. Wat huet de Kleeschen dir matbruecht? E Ball fir ze spillen. Oh, du spills esou gär mam Ball. Hei, Lumpi, huel en, huel en, hopp, da laf en no. Da spills de haut nach gutt mam Ball. Merci, léiwe Kleeschen. Äddi, Kanner, bis geschwënn.